بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT dapat bertemu untuk sesi yang kedua di dalam siri mempelajari buku pintar ilmu tauhid yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah ta'ala yang disusun oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala. Kitab yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah, cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang syarat dengan manfaat dan faedah dalam membicarakan hal yang terkait tentang tauhid ataupun akidah, yang menjadi kewajipan bagi setiap mukallaf untuk mengilmuinya. Dan kitab ini membicarakan 12 perbahasan, 12 bab, yang diawali dengan bab yang pertama tentang pengertian ilmu tauhid dan diakhiri dengan bab yang ke-12 fenomena kesyirikan dari zaman ke zaman. InsyaAllah kita masih berada pada bab yang ke-11, iaitu bab yang menyatakan tentang aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan. Bab yang penting yang wajib kita ketahui agar jangan sesekali segala amal ibadah, segala perbuatan kita itu terjatuh ke dalam kesyirikan yang mengakibatkan terbatalnya keislaman. Dan ini sungguh satu musibah yang hendaknya dijauhi sejauh-jauhnya. Dan inilah kewajipan seorang muslim. Dan itulah makna yang tersimpul di dalam kalimah al-Islam. Sebagaimana kata Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah ketika memberikan makna ataupun definisi Islam, yaitu huwal istislamu lillahi bittauhid wal inqiyadu lahu bitta'ah wal bara'atu minasyirki wa ahli. Islam itu adalah kamu berserah diri kepada Allah dengan mentauhidkan Allah Ta'ala dalam beribadah kepadanya, dan pada masa yang sama berlepas diri, yaitu al-bara' wal bara'atu, daripada apa? Kesyirikan dan segala sekutu-sekutunya. Dengan itu maka jadilah dia seorang muslim yang sejati, selamat akidahnya, dan terjauhkan daripada kesyirikan, yang barang siapa terjatuh kepadanya maka sungguh itu merupakan musibah, kerugian yang paling besar. Kerana syarat untuk memasuki syurga adalah tauhid, dan syarat untuk memasuki syurga adalah terjauhkan daripada kesyirikan. Baik, kita masih lagi berada pada bab 11 pada perbahasan tentang syafaat, iaitu aktiviti yang ke-18, mulai muka surat 396. Dan pada sesi yang pertama tadi kita berhenti pada muka surat 418, di mana kita berhenti pada perkataan, iaitu Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah berkata,
tidak berguna sama sekali syafaat untuk orang-orang kafir supaya mereka selamat dari neraka, dan tidak berguna permohonan ampun bagi mereka sedangkan mereka mati dalam kekafiran. Sekalipun yang memohonkan syafaat itu merupakan manusia yang paling agung kedudukannya, yang telah diberi contoh tentang Nabi SAW, bagaimana kedudukan pengakhiran kematian bapa saudaranya Abu Talib dalam keadaan kafir, maka tiada manfaat syafaat Nabi SAW kecuali sekadar diringankan azab baginya di dalam api neraka. Adapun dia akan kekal di dalam neraka selama-lamanya, tidak akan dikeluarkan, kemudiannya dimasukkan ke dalam syurga. Berbeza bagi orang yang memiliki tauhid walaupun sebesar zarah. Kemudian Syekh rahimahullah mendatangkan contoh yang kedua, yaitu tentang Nabi Ibrahim AS. Baik, berkata Syekh Saleh Al-Utsaimin rahimahullah, tidak ada yang memohonkan syafaat yang lebih agung dari Rasulullah SAW, kemudian Al-Khalil, yakni Ibrahim AS. Al-Khalil, Nabi Ibrahim AS, pernah berdoa dan memohonkan ampunan untuk ayahnya, seperti mana yang Allah Ta'ala firmankan dalam surah Ibrahim, surah yang ke-14 ayat 41. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbana ighfir li wa liwalidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Ya Rabb kami, ampunilah aku beserta kedua ibu bapaku dan seluruh orang-orang mukmin pada hari terjadinya hisab, yakni hari kiamat. Jadi Nabi Ibrahim AS memohon kepada Allah agar diampunkan kedua orang tuanya. Namun bagaimana jawapan Allah Ta'ala terhadap permohonan Nabi Ibrahim AS ini? Nanti akan datang penjelasannya. Kita lanjutkan dulu, kata Syekh rahimahullah. Bahkan Nabi Muhammad SAW juga pernah ingin memohon kepada Allah berupa ampunan untuk Abu Talib dengan mencontoh kepada Nabi Ibrahim AS. Kemudian sebahagian kaum muslimin saat itu pun juga ingin memohonkan ampunan bagi kerabat dekatnya. Akan tetapi Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan firman-Nya, yaitu dalam surah At-Taubah, surah yang ke-9 ayat 113, dan ini merupakan dalil, yaitu dilarang dan tiada faedah doa memohon keampunan dan apa saja untuk orang-orang kafir yang mati dalam keadaan kekafiran walaupun memiliki hubungan kedekatan yang amat dekat dengan orang yang diminta tolong, semisal Nabi Ibrahim AS dan Nabi SAW. Maka lin nabiyyi wal ladzina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Tidak sepatutnya bagi Nabi dan orang-orang yang beriman memintakan ampunan yang kepada Allah bagi orang-orang musyrik, walaupun orang-orang musyrik itu adalah kaum kerabatnya, sesudah jelas bagi mereka bahawasanya orang-orang musyrik itu adalah penghuni neraka Jahannam. Faedah pada ayat ini yang pertama, yaitu larangan untuk memohon keampunan terhadap buat orang kafir yang mati dalam kekafiran, yang dilarang oleh Allah, kerana syarat tidak ada pada mereka, iaitu tauhid. Yang kedua, sayang walau bagaimanapun seorang kepada orang lain, hatta terhadap kedua orang tuanya, tidak boleh melanggar aturan syariat, iaitu tidak boleh meminta ampunan bagi mereka kepada Allah. Yang ketiga, hubungan kedekatan, kekerabatan walau dekat bagaimanapun tidak juga mendatangkan manfaat untuk menyelamatkan seseorang di negeri akhirat. Kerana perkara yang paling memberi manfaat tidak lain dan tidak bukan adalah at-tauhid. Sebab itu wajib kita menjaga dan memiliki tauhid yang benar. Baik, kemudian Allah Azza wa Jalla menyebutkan alasan Nabi Ibrahim AS, seraya berfirman, "Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa am mau'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahim la'awwahun halim wa ma kana Allahu liyudilla qauman ba'da وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِلَّ قَوْمًا بَعْدَ إِذْ هَدَاهُمْ حَتَّى يُبَيِّنَ لَهُم مَّا يَتَّقُونَ.
Dan permintaan ampunan dari Ibrahim kepada Allah untuk bapanya tidak lain hanyalah kerana suatu janji yang telah diikrarkannya kepada bapanya itu. Maka tak kala jelas bagi Ibrahim bahawa bapanya itu adalah musuh Allah, maka Ibrahim melepas diri darinya. Jadi pelajaran berguna, ya, musuh tauhid ini bukan hanya orang yang jauh daripada penyerunya, bahkan boleh jadi yang paling dekat, yang paling hampir, iaitu kedua orang tuanya, isterinya, anaknya, adik-beradiknya, dan begitulah. Itulah dia sunnatullah di dalam dakwah yang hak. Maka tak kala jelas bagi Ibrahim bahawa bapanya itu adalah musuh Allah, maka Ibrahim berlepas diri darinya, kerana Allah telah mengisytiharkan bapa Nabi Ibrahim adalah musuh Allah. Maka sesiapa saja yang menjadi musuh Allah, maka kita hendaklah juga menetapkan mereka itu sebagai musuh Allah, walau sayang bagaimanapun. Sebab itulah ikatan di dalam beragama ini diikat dengan tauhid, bukan diikat dengan garis keturunan, kawan, rakan, kecintaan dan seumpamanya. Itulah dia prinsip al-wala' wal-bara', tegak atas al-hubbu fillah wal-bughdu fillah. Cinta kerana Allah, benci kerana Allah, maka ia akan kekal. Sesungguhnya Ibrahim adalah seorang yang sangat lembut hatinya lagi penyantun. Ya, sifat, ya, budi pekerti luhur Nabi Ibrahim AS. Dia sangat lembut hatinya lagi penyantun, mudah tersentuh, very sensitive. Ya. Dan Allah sekali-kali tidak akan menyesatkan suatu kaum setelah dia memberi petunjuk kepada mereka, hingga dijelaskannya pada mereka apa yang harus mereka jauhi. Inilah berharganya al-hidayah. Hidayah sebagaimana yang telah kita pelajari, ya, ada dua, kemudian dipecah lagi pada dua. Hidayah dipanggil, kita dah dapat hidayah yang pertama, hidayah ilal Islam, dah jadi seorang Muslim, menerusi keturunan, lahir-lahir daripada keluarga Islam. Yang kedua inilah yang hendaknya kita tuju dan kita raih, iaitu hidayah alal Islam. Hidayah hidup di atas Islam, mati di atas Islam. Dan hidayah ini datang daripada dua jurusan. Satu, hidayatul bayan wal irsyad. Hidayah yang datang menerusi penjelasan, keterangan dan petunjuk. Itulah dia dakwah. Ad-da'watu ilaih, mengajak manusia kepada Allah Ta'ala. Dan para Rasul alaihi wassalatu wassalam, mereka lah teladan, qudwah dalam berdakwah. Tata caranya, ya, isi kandung dakwahnya, mereka adalah teladan, tiada ganti bagi mereka itu. Dan kita sebagai umat Nabi SAW, maka cara berdakwah telah ditunjukkan oleh Nabi SAW, maka berjalanlah dengan jalan itu. Dan dakwah adalah tugas yang paling mulia di atas muka bumi. Tidak ada tugas pekerjaan yang lebih mulia daripada mengajak manusia kepada Allah. Ya, doktorkah dia, engineerkah dia, accountantkah dia, usahawankah dia, siapa saja dia, semua berada di bawah tingkatan para du'at, ya, para pendakwah yang ikhlas mengajak manusia kepada Allah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Dan siapakah yang lebih baik perkataannya, yaitu orang-orang yang menyeru kepada Allah dan mereka beramal dengan amalan yang soleh, dan mereka berikrar, ya, mereka berikrar, mereka mengisytiharkan, ya, wa qala innani minal muslimin, dan berkata aku sesungguhnya adalah daripada orang yang berserah diri. Itulah dia dakwah. Dan dakwah adalah menyampaikan hidayah. Hidayah apa? Hidayatul bayan wal irsyad. Semua Rasul, semua para du'at, Allah kurniakan hidayah ini. Namun hidayah yang kedua tidak dimiliki oleh sesiapa pun melainkan Allah, iaitu hidayah apa? Baik, Puan Sarah, hidayah apa? Hidayatul taufiq wal ilham. Hanya Allah yang memberi hidayah kepada sesiapa yang diinginkan oleh Allah. Allah akan campakkan dalam hati seseorang untuk menerima atau menolak. Jadi dua hidayah ini wajib kita meraih. Nabi Ibrahim AS menyampaikan dakwahnya hidayatul bayan wal irsyad siang dan malam, termasuk pada orang tuanya. Namun, ya, Nabi Ibrahim AS tidak berkuasa untuk memasukkan hidayatul taufiq wal ilham. Hanya Allah Ta'ala yang mampu. Jadi tugas pendakwah adalah menyampaikan. Terima atau tolak itu bukan urusannya, itu urusan Allah Ta'ala.
Jadi dakwah itu bukan diukur dengan ramainya bilangan, banyaknya yang menyokong dan mendukung. Agama tidak diukur kejayaan dari sisi itu. Tidak ada istilah dalam agama ini demokrasi, suara majoriti. Agama tidak pernah mengenal keadaan itu. Itu semuanya adalah teori orang-orang kafir. Prinsip orang kafir inginkan suara ramai. Tapi prinsip agama ini dia tegak di atas kewajipan mengajak, menyeru, menyampai, memujuk dan sebagainya. Tidak diukur siapa yang menerima. Yang menerimanya, maka kebaikan itu kembali kepada yang menerima. Ya, jika kamu menerima, yang mengakui apa yang dibawa oleh Rasul, wa ma atakumul rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu, maka kamulah yang akan meraih keberuntungan, tiada orang lain. Jadi itulah dia agama. Sebab itu sejarah para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, ya, orang-orang yang beriman kepada rasul yang diutuskan kepada mereka sedikit berbanding dengan majoriti kaum mereka itu menolak. Dan itulah dia, ya, gambaran yang kita lihat di sepanjang zaman sampai di zaman ini. Orang-orang yang benar-benar mau mengikuti agama ini secara kafah, ikut tauhidnya yang dibawa oleh tauhid Nabi SAW, ikut sunnah yang dibawa oleh Nabi SAW, sedikit, qalil. Bahkan mereka itu diberi gelaran sebagai ghuraba, gharib, asing. Namun mereka Allah bergembirakan dengan fatuba lil ghuraba. Maka beruntunglah orang-orang yang gharib itu. Jadi don't be sad even though you are minority. Ya, padahal kebenaran not counted by minority, but by as long you follow footstep of Rasulullah SAW and para generasi salaf. Ini kaedah, kena pegang kuat-kuat. Kerana kaedah ini cuba dipalingkan, kerana terpengaruh, terkasima dengan kaedah orang-orang kafir barat, iaitu demokrasi, majoriti yang menang. Padahal agama tidak diukur di sisi itu. Baik, dan telah tercantum dalam Sahih Al-Bukhari dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa beliau sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ibrahim alaihissalam akan berjumpa dengan ayahnya Azar pada hari kiamat kelak, sedangkan pada muka Azar terdapat abu dan debu. Allah memaparkan bagaimana kesudahan dan kisah nyata ghaib masa depan, iaitu nanti di negeri akhirat. Pertemuan kembali ayah dan anak. Lalu Ibrahim AS berkata kepada ayahnya, tidakkah telah aku katakan kepadamu, jangan durhaka kepadaku? Ayahnya pun menjawab, sekarang aku tidak akan mendurhakaimu lagi. Lalu Ibrahim mengucapkan, ya Rabbi, Engkau telah menjanjikan kepadaku untuk tidak menghinakanku pada hari dibangkitkan kembali. Kehinaan apa yang lebih hina daripada ayahku yang jauh? Maka Allah Azza wa Jalla berfirman, Inni haramtul jannata alal kafirin. Sungguh, aku telah mengharamkan syurga untuk orang-orang kafir. Tengok sayang tak Nabi Ibrahim AS pada ayahnya? Sayang. Sayang sangat-sangat. Jadi nak guna, Nabi Ibrahim AS nak guna kabel. Kabel kedekatannya dengan Allah. Namun kabel itu bermanfaat tak? Tak bermanfaat. Sebab apa? Sebab tiada syarat. Syarat satu hilang, tauhid. Ya, tiada kompromi. There is no compromise on tauhid. Yang lain boleh kompromi. Kamu buat maksiat, dosa besar, ya, minum arak, berjudi, menipu, Allah ampunkan. Tapi yang ini tak. Kerana ini adalah hak mutlak milik Allah, iaitu keterlanjuran individu, kesalahan yang ringan berbanding dengan hak Allah Ta'ala yang satu yang tak boleh dikompromi, iaitu tauhid. Kemudian dikatakan pada Azar, lihatlah apa yang ada di bawah kedua kakimu. Ia pun melihatnya dan ternyata ada seekor binatang jenis serigala yang berlumuran kotoran manusia. Maka binatang tersebut langsung menyeret kaki Azar dan melemparkannya ke dalam neraka. Macam mana nak gambar ni? Tunggulah hari itu. Ya, peristiwa ghaib pasti. Allah paparkan betapa mengerikan situasi orang yang paling dekat dengan Nabi Ibrahim AS. Bayangkan orang yang jauh, ya, tentu lebih mengerikan lagi. Disebabkan Azar mati dalam keadaan musyrik, maka permohonan ampun Nabi Ibrahim AS untuknya sama sekali tidak bermanfaat. Padahal betapa agungnya kedudukan dan martabat Ibrahim AS di sisi Allah. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman pada orang-orang mukmin dalam surah Al-Mumtahanah, ya, ayat 4 hingga 5. Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladzina ma'ahu id qalu liqaumihim
inna bura'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawatul wal baghdha'u abada hatta tu'minu billahi wahdahu illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa ma umliku laka minallahi min syai' Rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana Rabbana innaka antal azizul hakim. Allah memaparkan situasi Nabi Ibrahim alaihissalam terhadap orang tuanya. Sungguh telah ada teladan yang baik bagimu pada Ibrahim dan orang-orang yang bersama dengannya. Ketika mana mereka berkata pada kaum mereka, sungguh kami berlepas diri daripada kamu dan dari apa-apa yang kamu sembah selain Allah. Kami ingkari, yakni kekafiran kamu, dan telah nyata permusuhan dan kebencian antara kami dan kamu untuk selama-lamanya sampai kamu beriman kepada Allah saja. Kecuali perkataan Ibrahim kepada ayahnya, sungguh aku akan memohonkan ampunan bagimu dan aku tidak akan menolak sesuatu yang disiksaan Allah darimu. Dan Ibrahim mengucapkan, ya Rabb kami, hanya kepada Engkau lah kami bertawakal, hanya kepada Engkau lah kami bertaubat, dan hanya kepada Engkau lah kami kembali. Ya Rabb kami, janganlah Engkau jadikan kami sasaran fitnah bagi orang-orang kafir, dan ampunilah kami. Ya Rabb kami, sesungguhnya Engkau lah yang maha perkasa lagi maha bijaksana. Ayat ni banyak faedah kalau kita melihat pada penafsiran yang untuk kita terapkan dalam kehidupan. Jadi antaranya tengok doa Nabi Ibrahim AS yang sangat mencakupi. Di antaranya jangan jadikan kami sasaran fitnah bagi orang kafir. Macam mana nak relate tak? Nanti orang mencela. Ayah sendiri pun masuk neraka. Ya, sibuk nak berdakwah dengan orang lain, ayah sendiri pun tak terdakwah. Nampak tak? Kita. Itu kan tuduhan. Berlaku tak sepanjang zaman? Berlaku. Alah. Ustaz apa? Ceramah sana sini. Anak pergi dadah. Contoh. Ya. Anak tak tutup aurat. Anak bertabaruj. Tu. Itu adalah ucapan-ucapan orang yang tidak memiliki ilmu. Ucapan-ucapan orang yang dengki, ucapan-ucapan jahat. Padahal kalau dia mempelajari tentang kisah para anbiya alaihissalatu wassalam, kisah orang-orang soleh, kisah para sahabat, dan juga dia tahu tentang hakikat hidayah, pasti dia tak akan keluar ucapan seperti itu. Pasti dia akan letakkan di depannya dua perkara. Yang pertama, baik sangka. Yang kedua, dia sebelum berucap, jaga diri. Tengok diri dulu sebelum teropong orang lain. Betul kan? Sebab iman tak boleh diwarisi. Hidayah tak boleh dibeli. Tak boleh dijual beli. Semua milik Allah. Ya, dan setiap orang pasti akan diuji oleh Allah Ta'ala. Ya. Dengan pelbagai contoh agar menjadi pelajaran berguna bagi kita. Ada Rasul jadi contoh dalam hal kesabaran menghadapi ujian berat dalam kesakitan, seperti Nabi Ayub alaihissalam. Ada Rasul menjadi contoh pada pemimpin negara, berat, sibuk dalam pemerintahan, namun tetap bertakwa kepada Allah, seperti Nabi Daud alaihissalam dan anaknya Nabi Sulaiman alaihissalam. Ada Rasul yang diuji dengan apa? Dengan isteri yang bersyubhat dengan kelompok kaum Sodomi, ya, LGBT zaman sekarang. Nabi Lut alaihissalam, isterinya, ya, jadi tali barut pula kepada, bagi jalan pula, ya. Ketika tamu dua orang datang ke rumahnya, malaikat. Nabi Ibrahim AS jadi contoh, ayahnya kufur, ya, menjadi musuh Allah hingga Allah isytihar musuh. Nabi SAW, Abu Talib, Abu Lahab, ya, dan yang lain-lain lah, saudara-saudara Nabi SAW, ramai lagi kan, sepupu-sepapan. Dan begitulah semuanya itu contoh. Jadi tak patut ucapan itu keluar. Dan itu sungguh satu ucapan yang
Ya, berbahaya bagi pengucapnya. Ya, khawatir nanti Allah datangkan fitnah untuk dia pula. Dia pula kena uji. Jadi jangan diri ini pernah terasa baik. Setiap orang Allah akan uji. Tak lain dan tak bukan ujian itu untuk jika dihadapi sesuai dengan aturan syariat, untuk meninggikan dan mengangkat darjat, sebagaimana yang berlaku pada seluruh para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam. So jangan keluarkan sekali-kali ucapan seperti itu. Harap je ustaz, serban je besar, janggut panjang sampai ke dada. Isteri tak seorang, anak nanti dulu. Ya. Itu ujian untuk dia. Allah uji. Baik sangka dia dah didik isteri dan anak-anaknya, tapi ya, yang berlaku sebaliknya. Yang paling dahsyat dia diuji dengan ahli keluarga, bukan orang lain. Orang lain okey je, boleh dengar ceramah dia, boleh terima, betul kan? Bahkan buat apa yang ustaz tu ceramah. Ni kena ingat kaedah ni. Jangan sekali-kali ada perkataan seperti itu. Ya, jaga lisan, kerana hidayah milik Allah Ta'ala. Allah beri pada siapa yang dia kehendaki. Allah sebut dalam Quran, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Ingat kaedah. Baik. Allah Tabaraka wa Ta'ala telah memerintahkan kaum mukminin untuk meneladani Nabi Ibrahim alaihissalam dan para pengikutnya, kecuali dalam hal ucapan Ibrahim alaihissalatu wassalam kepada ayahnya, la astaghfiranna lak, sungguh aku akan memohonkan ampunan bagimu. Sebab Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan mengampuni dosa syirik. Yang itu tak boleh ikut. Ya, dan memang Allah larang Nabi Ibrahim alaihissalam. Dan kemudiannya Nabi Ibrahim AS tak lagi mengulangi memohon keampunan, ya, untuk ayahnya kepada Allah Ta'ala. Demikian pula pemuka para pemberi syafaat, iaitu Nabi Muhammad SAW. Disebutkan dalam Sahih Muslim yang diriwayatkan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya Nabi SAW bersabda, istazantu Rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li wasta'zantuhu an azura qabraha fa'azina li. Aku telah meminta izin kepada Rabbku supaya aku diperkenankan memintakan ampun untuk ibuku, namun dia tidak mengizinkanku. Lalu aku meminta izin padanya untuk menziarahi kuburannya, lalu dia mengizinkanku. Ini juga tentang ibu Nabi SAW. Dia mati dalam keadaan kekufuran. Jadi Nabi SAW nak minta izin kepada Allah untuk minta ampun, tapi Allah tak izinkan. Yang Allah izinkan boleh ziarah kubur. Jadi pelajaran berguna adalah minta ampun untuk orang yang mati dalam kekufuran dilarang, namun menziarahi kuburan, kuburan orang kafir itu diizinkan. Apatah lagi kuburan kaum muslimin di mana saja berada. Maka kerana ziarah kubur adalah perkara yang disyariatkan. Apa tujuan ziarah kubur? Satu, untuk ibrah, muhasabah, dan juga untuk muhasabah. Kemudian untuk kita memohon keampunan pada Allah bagi pemilik kuburan itu agar diampunkan jika dia mati dalam keadaan muslim. Adapun orang kafir tidak dibenarkan. Itulah Islam jaga hubungan. Contoh, si anak dia seorang muslim, ibunya kafir, ayahnya kafir, maka Islam tak pernah memutuskan hubungan nasab keturunan siapa pun dia, agama apa pun dia. Bagi seorang mukmin, maka dia tetap menjaga hubungan kekeluargaan. Sewaktu dia hidup, begitu juga ketika dia mati. Ibu dia ke, ayah dia ke, adik, kakak, bila dia menjadi seorang muslim, maka ada pemisahan, iaitu adik-beradik yang lain masih kafir, tetap dia hendaknya disantuni, diziarahi, dibantu, dihormati, dimuliakan. Tak terputus nasab itu, tetap adik-beradik. Bila dia mati, diziarahi. Kemudian kuburannya boleh juga diziarahi. Untuk apa? Mengambil pelajaran dan pengajaran. Itu ingat kaedah. Baik. Dalam satu riwayat disebutkan bahawa Nabi SAW berziarah ke makam ibunya. Kemudian beliau SAW menangis, yang membuat orang-orang di sekitar beliau SAW turut menangis. Lalu beliau SAW bersabda, istazantu Rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li wasta'zantuhu fi an azura qabraha fa azina li fazurul qubur fa innaha
munkirul maut. Aku telah meminta izin kepada Rabbku supaya aku diperkenankan memintakan ampun untuk ibuku. Siapa ibu Nabi SAW? Aminah, ya, ibu Nabi SAW. Namun dia tidak mengizinkanku. Tu Nabi SAW minta ampun. Sebab sebelum Nabi SAW diutuskan oleh Allah menjadi Rasul, maka agama orang-orang kafir musyrikin apa? Agama apa? Agama berhala, musyrik. Sebab tu mereka digelar sebagai kafir musyrik. Ya. Asal penduduk Mekah tu agama Islam. Bila? Nabi Ismail AS, penghuni pertama bumi Mekah, bersama ibunya Hajar AS. Maka berkembanglah mereka itu berkahwin dengan suku Arab Jurhum daripada Yaman. Lahirlah keturunan sampai Nabi SAW. Sepanjang tempoh itu, ya, sehingga sampai satu masa berlaku penyimpangan. Siapa yang mula melakukan penyimpangan bawa patung? Nama apa dia tu? Amru bin Luhai. Amru bin Luhai. Dia pergi ke Syam tengok ada penyembah berhala. Bawa balik. Bawa balik berhala. Lalu dia yang sebarluaskan penyembahan berhala. Dapat dosa. Tu. Itulah mula penyimpangan tauhid. Untuk tempoh itu sejak daripada Nabi Ismail AS sampai Nabi SAW. Jauh tak jaraknya? Jauh. Maka Allah utuskan Nabi SAW untuk mengembalikan, put them back on track, on tauhid, straight path. Senang tak tugasnya? Sangat sulit, payah. Bila dah menyimpang nak bawa balik, memang sulit lah. Dari mana? Dari Syam. Syam, pergi ke sana. Tengok ada kaum yang menyembah berhala, paganis. Lalu aku meminta izin padanya. Ni pangai macam orang Bani Israel lah. Sampai lepas daripada laut, pergi ke kawasan Sinai, gurun Sinai, tengok ada orang sembah patung. Minta dengan Nabi. Ij'al lana zatu anwa. Yang tu kemudian jadi buat patung pun. Tapi mendatangkan kemurkaan pada Nabi Musa AS. Cepat benar dia. Dia terpeleset. Itu tabiat yang paling berbahaya bagi setiap kaum, setiap umat. Pasti ada ni sifat ni, automatik. Apa dia? Suka meniru bangsa lain, suka meniru kaum lain. Tengok best tak ada kaum kita ni, bagus ni inovasi dia ni, kita buat tak? Tu dia talbis iblis. Baik, kembali. Lalu aku minta izin kepadanya untuk menziarahi kuburannya. Lalu aku diizinkan oleh Allah. Maka berziarah kuburlah kalian, kata Nabi SAW. Kerana itu dapat membuat kamu ingat kepada kematian. Itu ziarah kubur. Dan tentunya menziarahi kubur itu mengikut aturan syariat. Ada sunnah-sunnah yang hendaknya dilaksanakan. Ziarah kubur, sampai ke kuburan, beri salam pada ahli kubur. Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin wa inna insyaallah bikum lahikun as'alullahu lana wa lakumul afiyah. Itu salah satu lafaz. Ada lagi lafaz-lafaz lain. Tanggal kasut, tanggal sepatu. Jika tidak, mudarat. Kemudian jangan berpijak atau duduk di atas kuburan. Kemudian sampai ke kuburan, menghadap kiblat. Kemudian berdoa, dia minta kepada Allah agar diampuni dosa pemilik kuburan, mak ayah dan sebagainya. Kemudian dan ceramah boleh juga, bagi peringatan pada anak-anak yang kita bawa ziarah kubur itu. Selesai, habis, balik. Mudah saja. Jangan duk bentang tika lah, tahlil bagai-bagai, baca Quran bagai-bagai. Sebab kuburan bukan tempat Quran dibacakan. Rumah ni tempat Quran dibacakan. Baik. Dan terdapat sebuah hadis dalam Sahih Muslim dari Anas radhiyallahu an, bahawasanya pernah ada seseorang yang berkata, "Wahai Rasulullah, di manakah ayahku?" Beliau sallallahu alaihi wasallam jawab, "Di neraka." Setelah orang itu berpaling, Nabi SAW memanggil dia kembali dan bersabda, "Inni abi wa abaka finnar." Sesungguhnya ayahku dan ayahmu di neraka. Ini ada di antara setengah kaum muslimin tidak boleh menerima bahawa ayah dan ibu Nabi SAW di neraka. Padahal yang menyatakan demikian adalah Nabi SAW sendiri. Dan adalah perselisihan di kalangan ulama dalam urusan ini. Namun yang terbaik, yang selamat adalah tetaplah dengan apa yang diperkatakan oleh Nabi SAW sendiri.
Dan ini juga adalah merupakan pendapat para ulama sebahagiannya. Maka cukup tak itu. Terima. Ya, kerana apa yang dikhabarkan oleh Nabi SAW, itulah yang wajib kita ikuti. Walaupun kita saking sayang kepada Nabi SAW, cuba untuk menolak. Tak mungkinlah mak ayah Nabi SAW berada di neraka. Mana mungkin? Apa yang tak mungkin? Kalau ayah Nabi Ibrahim AS pun, isteri kepada Nabi Lut AS dan Nabi Nuh AS pun ke neraka. Dan begitulah yang lain. Maka semuanya itulah menunjukkan betapa Allah yang maha mengatur, yang maha bijaksana, maha mengetahui. Kewajipan kita adalah imani. Jangan letakkan akal kita mengatasi wahyu. Wahyu tu di depan. Ini pun bentuk ujian. Ya, sulit tak ni? Sulit. Sukar tak? Sukar. Tapi bila Allah yang perintahkan seperti itu, Allah yang berfirman, maka wajib taat. Kerana Nabi SAW tidak akan sekali-kali berbicara menerusi hawa nafsunya. Dan tentu Nabi SAW adalah orang yang paling sayang kepada kedua orang tuanya. Betul kan? Tapi itulah ketentuan takdir. Inilah yang betapa terkadang sulit untuk beriman dengan ketentuan takdir. Dan para Rasul telah menunjukkan contoh itu. Semisal Nabi Ibrahim AS. Ketika Allah mengatakan larangan untuk minta ampun, terus berhenti. Immediately. Accept. Pasrah, redha. Itu menjadi pelajaran pada kita. Ikutilah contoh teladan agung dua orang Rasul alaihi wassalam. Baik. Tajuk seterusnya, amalan-amalan yang mendatangkan syafaat. Amalan apa sajakah dia yang akan menatijahkan seseorang meraih syafaat? Ada beberapa amalan atau kiat-kiat ataupun cara-cara, kaedah yang dianjurkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya pelakunya diharapkan memperoleh syafaat di akhirat. Seperti diampunkan dosa-dosanya, diangkat darjatnya di syurga dan sebagainya. Yang pertama, macam mana untuk meraih syafaat? Iaitu bertauhid dan ikhlas beribadah hanya kepada Allah Azza wa Jalla. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah mengatakan, faktor mendapatkan syafaat adalah bertauhid kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya, tauhid. Apa makna tauhid? Wahada yuwahidu tauhidan, menjadikan sesuatu itu satu. Secara istilah, iaitu mentauhidkan Allah, mengesakan Allah. Dari sisi Ar-Rububiyah Allah Ta'ala, iaitu Allah, dia adalah Al-Khaliq, Al-Malik, Al-Mudabbir, dan kesimpulannya adalah mentauhidkan Allah dari sisi af'al Allah Ta'ala, segala perbuatan Allah Ta'ala. Seorang hamba wajib, apa saja yang berlaku, aturan dan berbagai lagi peristiwa-peristiwa yang berlaku, itu semuanya adalah atas kehendak kekuasaan Allah Ta'ala. Allah Maha Mampu. Yang kedua, mentauhidkan Allah dari sisi al-uluhiyah Allah Ta'ala, iaitu inilah dia teras tauhidul ibadah, menjadikan Allah Ta'ala satu-satunya Rabb, ilah yang ditaati, yang tunduk, yang dibesarkan, yang diagungkan dari sisi perbuatan hamba dalam melaksanakan perintah dan tinggalkan. Itulah dia ibadah. Yang ketiga, mengesakan Allah, mentauhidkan Allah dari sisi al-asma' was sifat, menetapkan nama-nama dan sifat-sifat Allah. Nama-nama Allah yang husna dan sifat-sifat Allah yang ulia, maha tinggi, maha agung Allah Ta'ala. Jadi seorang hamba itu akan meraih makrifat yang benar, yang tulen, yang asli, apabila dia mengambil keseluruhan tiga perkara itu daripada wahyu, iaitu Al-Quranul Karim. Ayat awal sampai akhir, dia akan jumpa tiga ini. Dari sisi Ar-Rububiyah, Al-Uluhiyah, Al-Asma' was Sifat. Jadi akrabkan diri. Nak kenal Allah, baca Quran. Jangan dipalingkan. Ya, kenal Allah secara benar, sejati. Tadabbur ayat-ayat yang berkait dengan Allah. Dan Allah terangkan sifat-sifat dirinya secara terang, jelas. Jadi nak kenal Allah, kenal dengan Al-Quran. Nak kenal Allah, kenal dengan hadis. Ya, tak berhajat kepada ilmu kalam. Al-Quran tak berhajat kepada ilmu kalam untuk menjelaskan nama-nama dan sifat Allah. Buang jauh-jauh. Ya, buang. Buang bungkus bakar, tinggal abu pula masuk ke dalam laut. Itulah ilmu kalam. Ya, yang mendatangkan kelam dalam mengenali Allah Ta'ala. Ajaib. Nak kenal Allah, guna kaedah Aristotle. Aristotle beriman pun tidak dengan Quran. Macam mana nak beriman? Dia datang dulu. Ya.
Tapi zaman dia ada tak Rasul? Ada. Ada. Ya, yang diutuskan bagi setiap umat Bani Israel dan sebagainya. Romawi tu, terkenal kan? Yang khianat pada Nabi Isa AS tu siapa? Orang Bani Israel lah. Bagi maklumat info kepada tentera-tentera Rom. Mereka lah yang tangkap Nabi Isa AS tu. Ya, kemudian dirupakan Yahuda tu, yang belut, yang dirupakan serupa seperti Nabi Isa AS dalam kegelapan, ditangkap, disalib, dibunuh. Jadi Nabi Isa AS Allah selamatkan. Wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Weh, tak belajar ke wahai ilmu kalam? Ilmu kalam tak belajar ke? Ya, ilmu kalam tu asal daripada situ lah, Rom tu, Italia, Athens, dekat tempat Pop, kawasan-kawasan tu. Ya, guna ilmu kalam untuk kenal Allah. Ya, mustahil. Al-Quran tak berhajat pada ilmu kalam untuk kenal Allah. Allah dah terangkan tentang dirinya. Ya, Masya Allah. Mengenali Allah itu adalah perkara yang paling mudah. Allah sifatkan dirinya, Allah terangkan nama-namanya, maka berjalannya dengan penjelasan Nabi SAW. Kenapa kamu ganti? Ajaib tak? Ajib. Sangat ajaib. Baik. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah mengatakan faktor mendapatkan syafaat adalah bertauhid kepada Allah Tabaraka wa Ta'ala serta memurnikan ketaatan dan ibadah dengan segala macam-macamnya kepadanya. Ibadah itu berbagai. Dia nak belajarlah dalam ibadah. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullah memiliki satu kitab yang bagus tentang makna tentang ibadah, iaitu kitab yang bertajuk Al-Ubudiyah. Ya, di mana Ibnu Taimiyah rahimahullah menjawab soalan yang dikemukakan oleh seorang penanya tentang ibadah, definisi apa-apa sajalah. Lalu beliau rahimahullah awali dengan makna Al-Ubudiyah. Ma makna al-ibadah? Hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwal wal af'al az-zahiratu wal batinah. Masya-Allah, jami' dan mani. Ibadah itu adalah satu nama yang mencakupi apa-apa yang Allah redai dan Allah cintai daripada perkataan dan perbuatan yang zahir dan yang batin. Tu. Itu general definition. Kemudian spesifik, ya, kas-solah, tauhid, seperti tauhid, solah, puasa dan sebagainya. Pokok-pokok dan cabang-cabang. Maka siapa saja yang lebih besar ikhlasnya, nescaya ia lebih berhak untuk memperoleh syafaat. Dan ia juga lebih berhak mendapatkan seluruh macam rahmat. Kerana sesungguhnya syafaat itu adalah salah satu faktor penyebab yang dengannya Allah merahmati hamba-hambanya, dan ia adalah orang yang paling berhak mendapat rahmatnya. Mereka lah ahli tauhid dan tulus kepadanya. Maka siapa saja yang lebih sempurna di dalam merealisasikan kemurnian La ilaha illallah, baik secara teori, akidah, pengamalan dan berlepas diri, perwalian maupun permusuhan, maka ialah yang lebih berhak menerima rahmatnya. Sebagaimana siapa? Sebagaimana teladan teragung, yaitu para sahabat Nabi SAW. Mereka adalah orang yang telah mencapai kemuncak kesempurnaan tauhid, sehingga Allah uji mereka dengan pelbagai ujian, kesulitan dan kepayahan hidup dunia, dan sampai mereka sanggup menyerahkan jiwa raga, nyawa mereka demi menjaga iman, menjaga tauhid. Semisal keluarga Yasir radhiyallahu anhu. Semisal para sahabat yang kemuncaknya mereka mempertahankan agama di medan jihad. Ya, dan Al-Quran memberikan gambaran tentang mereka itu, memberi motivasi dan dorongan. Wala tahidu wala tahzanu wa antumul a'lau in kuntum mu'minin. Jangan kamu sedih, jangan kamu susah hati, jangan kecewa, jangan rendah hati. Bagaimana? Sesungguhnya kamu itu tinggi di sisi Allah jika kamu beriman. Jadi orang yang beriman, kedudukannya tinggi di sisi Allah. Ya, kalau neraca dunia makin kaya, makin penjawatan, makin berpengaruh, makin tinggi pandangan di manusia. Tapi yang kita inginkan bukan pandangan manusia, tetapi pandangan Allah. Rasulullah SAW bersabda, As'alun nasi bisyafa'ati yawmal qiyamati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi aw nafsihi. Manusia yang paling bahagia dengan syafaatku di hari kiamat kelak adalah orang yang mengucapkan la ilaha illallah dengan tulus dari hati atau jiwanya. Maknanya apa? Ucapannya selaras dengan perbuatan. Ucapannya selaras dengan tuntutan-tuntutan kalimah tersebut. Maka mereka akan meraih apa? Syafaat Nabi SAW. Maknanya bercakap dan berbuat. Dah faham tu?
Bukan bercakap saja. Bukan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, tanpa mengetahui makna, tanpa pemahaman, tanpa penerapan, tanpa pelaksanaan, tanpa pengamalan, tanpa seruan. Kerana seluruh Rasul, ajakan mereka adalah untuk menegakkan dan menghidupkan tauhid ini dalam kehidupan, dalam masyarakat, dalam bernegara. Baik, yang kedua, membaca Al-Quran. Diriwayatkan daripada sahabat Abu Umamah radhiyallahu anhu bahawa ia berkata, aku pernah mendengar Rasulullah SAW bersabda, Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi. Bacalah Al-Quran, kerana sesungguhnya Al-Quran akan datang pada hari kiamat sebagai pemberi syafaat bagi para pembacanya. Ini keutamaan Al-Quranul Karim. Dan kita tahu hak Al-Quran bukan hanya membaca. Hak Al-Quran yang pertama adalah beriman tanpa sebarang keraguan. Al-Quran adalah kalam Allah seluruhnya, yang diturunkan menerusi perantaraan Jibril AS kepada Nabi SAW selama 23 tahun. Membacanya berpahala. Membacanya berpahala. Riwayatnya adalah mutawatir. Yang kedua, kewajipan kita terhadap Al-Quran adalah sesudah beriman membaca. Warattilil Qur'ana tartila. Baca sesuai ikut aturan. Yang ketiga, faham. Memahaminya. Read with understanding. Yang keempat, bila kita semua faham, termasuk padanya adalah mentadaburinya. What are the lesson learned daripada apa yang kita baca, for us to put in place. Yang keempat adalah melaksanakan, mengamalkan. Inilah tujuan Al-Quran. Al-Huda, guideline for us to implement, to practice those instruction given by Allah Ta'ala. Sama ada berbentuk perintah atau meninggalkan. Dan yang kelima, menyampaikan, mengajak manusia kepada Al-Quran. Ad-da'watu ilaih, mengajak manusia kepada 4 perkara tadi. Yang kelima, mempertahankan kesucian dan kemurnian Al-Quranul Karim. Semoga Allah menjadikan kita Ahlul Quran. Amin ya Rabbal. Ahlul Quran, Ahlullah. Al-Jannah. Dapat syafaat. Baik. Yang ketiga, berpuasa. Diriwayatkan daripada sahabat Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, As-siyamu wal Qur'anu yashfa'ani lil amdi yaumal qiyamah. Puasa, siap, wal Quran, dan Quran yashfa'ani, akan bagi syafaat. Pada siapa? Pada hamba yang membacanya, yang berpuasa pada hari kiamat. Yaqulus siyam, puasa akan berkata. Macam mana puasa? Puasa nak berkata. Puasa tu dia objek kan? Dia berjisim, berjirim. Tak kan? Kalau guna istilah al-kalam. Puasa tu amalan, perbuatan seorang hamba. Macam mana gambaran dia nanti? Wallahu a'lam. Sehingga dia boleh bercakap. Dia boleh bercakap. Ya Rabbi, ay Rabbi, manaqtuhu ta'am wasyahawat bin nahari. Aku telah mencegahnya dari makan dan syahwat di siang hari. Fasyafa'ani fi, maka syafaatilah aku untuknya. Puasa sendiri on behalf, minta kepada Allah. Wa yaqulul Quran, manakala Quran belum berkata, sama juga ucapannya, mana'tuhun nauma bil laili fasyafa'ani fi, aku telah mencegahnya tidur di malam hari, maka syafaatilah aku untuk. Baca Quran, siang baca, malam baca, ada kesempatan baca, maka keduanya memberikan syafaat. Allah izinkan kepada dua makhluknya ini, yang akrab. Sebab tu kita kena akrab dengan Quran, hadis, kerana duanya adalah wahyu Allah. Kerana padanya penuh dengan dan syarat dengan petunjuk keselamatan. Jalan keselamatan adalah Quran dan hadis atas pemahaman para salafus soleh. Baik, begitu juga puasa pada bulan Ramadan dan puasa-puasa sunat yang lain. Yang keempat, berdoa setelah azan. Keutamaan azan ni diriwayatkan daripada sahabat Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, siapa saja yang di saat mendengar azan mengucapkan, ya Allahumma rabb hadhihi da'wati tammah was salatil qa'imah ati Muhammadanil wasilata wal fadilah wa ba'athu maqaman mahmudanil lazi wa'adta. Ya Allah, Rabb pemilik seruan yang sempurna ini, azan.
Dan solat yang akan didirikan ini kurniakanlah wasilah dan keutamaan kepada Muhammad SAW, dan angkatlah ia pada kedudukan terpuji yang telah engkau janjikan kepadanya. Niscaya ia akan mendapat syafaatku pada hari kiamat kelak. Ini perbahasan tentang azan. Kita tahu azan adalah merupakan syiar agama yang merupakan tanda masuknya solat. Ini syiar agama. Dan Nabi SAW ketika nak perang sebelum subuh, dengar dulu azan. Kalau ada azan dikumandangkan, tak jadi serang. Sebab situ kaum muslimin, ada orang beriman. Dalam azan ini ada 5 sunnah yang hendaknya kita laksanakan ketika mana mendengar azan. Satu, jawab azan, maka bagi faedahnya masuk syurga. Kemudian sesudah itu mengikrarkan, iaitu wa ana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kemudian yang ketiga, sebut raditu billahi rabba wa bil islam dinan Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Yang keempat, berselawat pada Nabi SAW. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Yang kelima, baca doa ni, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah. Yang keenam, berdoa untuk diri sendiri, personal request kepada Allah. Kalau masa terahat, pendek sudah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi ada 6 sunnah yang kebanyakan masyarakat kita cuma 2 je. Jawab azan dan baca terus doa ini, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tammah. Jadi sekarang ada 4 left out. So we have to put it. Jawab azan yang kedua tu syahadah. Yang kedua tu mengikrarkan, ya, Asyhadu an la bersaksian, penegasan semula, wa ana asyhadu an la ilaha illallah. Syahadah lah. Syahadah lah. Yang ketiga, pengikraran lagi, raditu billahi rabbah. Zikir kita baca pagi dan petang. Yang keempat, berselawat pada Nabi SAW. Yang kelima, doa ni, berdoa setelah azan untuk dapat syafaat. Tadi apa faedah? Jawab azan, masuk syurga. Syahadah, wa ana tu kemudian raditu billah, maka diampunkan dosa. Kemudian apa? Selawat pada Nabi SAW, dapat syafaat tak? Dapat syafaat. 4, baca ni, Allah merabbahan, dapat syafaat. Kemudian doa peribadi. Baik, selesai. Itu waktu yang mustajab. Doa tu waktu mustajab, di antara azan dan iqamah. Jadi ada 6 sunnah. Yang kelima, jalan untuk meraih syafaat, tinggal di kota Madinah hingga meninggal di sana. Untung tak penduduk Madinah. Dia tak ada sebut Mekah. Diriwayatkan daripada sahabat Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, ia mengatakan bahawa Rasulullah SAW bersabda, la yasbiru ahadun ala liwahiha fayamuta biha illa kuntu lahu syafi'an aw syahidan yaumal qiyamah idza kana muslima. Tidaklah bersabar seorang pun atas kesengsaraan tinggal di Madinah lalu ia wafat di dalamnya, melainkan aku menjadi pemberi syafaat atasnya atau saksi pada hari kiamat kelak jika ia adalah seorang muslim. Sebab apa Madinah? Sebab kota Nabi SAW. Nabi SAW tinggal dan wafat di situ. Jadi ada antara keutamaan kota Madinah, ya. Dan diriwayatkan dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, la yasbiru ala, ya, sama juga macam tadi. Tidak seorang pun dari umatku yang bersabar atas kesulitan hidup di kota Madinah dan kesengsaraannya, melainkan aku pasti jadi pemberi syafaat baginya pada hari kiamat atau menjadi saksi. Itulah beberapa amalan atau cara yang dengan mengamalkannya diharapkan dapat meraih syafaat di akhirat kelak. Istimewa kota Madinah. Ya, penduduk kota Madinah meraih keberuntungan. Nama tinggal di Madinah ke, duduk di kota Madinah, belajar di Universiti Islam Madinah. Masya Allah. Baik, ini adalah 5 jalan untuk meraih syafaat.
Seterusnya, perbahasan larangan menjadikan Allah Azza wa Jalla sebagai peminta syafaat. Allah bukan peminta, tapi yang diminta. Faham tak tajuk? Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, menjadikan Allah Azza wa Jalla sebagai perantara untuk suatu kepentingan dengan makhluk lain merupakan sikap mengurangi kemuliaan Allah Azza wa Jalla. Sikap seperti ini berarti menjadikan kedudukan Allah lebih rendah dibandingkan orang yang dianggap dapat memenuhi syafaat. Sebab jika kedudukan Allah lebih tinggi, tentunya Allah Azza wa Jalla tidak perlu memintakan syafaat, tapi cukup untuk memberi perintah langsung. Allah Azza wa Jalla tidak memintakan syafaat pada satu orang pun daripada para makhluknya untuk orang lain. Sebab Allah itu maha agung dan maha besar dibanding sekadar memintakan syafaat. Oleh sebab itu Nabi SAW mengingkari sikap seperti ini ketika datang seorang badui yang mengadu kepada beliau SAW. Diriwayatkan dari sahabat Jubair bin Mut'im radhiyallahu anhu, ia berkata, telah datang seorang Arab badui menemui Nabi SAW sambil berkata, ya Rasulullah, nuhikatil anfus waja'al iyal wahalakatil abwal fastasqi lana rabbak fa inna nastashfi'u billahi alaika wa bika 'ala Allah. Wahai Rasulullah, jiwa-jiwa telah binasa, anak dan isteri kami kelaparan, serta harta benda kami musnah. Maka mintalah hujan pada Rabb-Mu untuk kami, kerana sesungguhnya kami meminta Allah sebagai perantara bagimu, dan meminta dirimu sebagai perantara bagi Allah. Jadi kisah ini terkenal dalam bab iaitu meminta hujan. Ketika mana Nabi SAW dalam riwayat menyebutkan tentang berada atas mimbar yang khutbah tentang kaum ni, mengadu pada Nabi SAW tempat mereka menghadapi musibah, kekeringan dan sebagainya, harta musnah, kering, pokok mati, binatang mati. Maka Nabi SAW pun bersabda, Subhanallah, Subhanallah, Maha Suci Allah, Maha Suci. Beliau terus menerus bertasbih hingga nampak rasa takut di wajah para sahabat. Lalu beliau SAW pun bersabda, Waihak, atadri Allah, celaka kau, tahukah kau siapakah Allah itu? Dia suruh Allah jadi perantara kepada Nabi. Patutnya Nabi itu yang jadi perantara di antara mereka dengan Allah Ta'ala. Jadi orang Arab badui. Sesungguhnya in sya'nallahi a'zamu min dzalik innahu la yustashfa'u billahi ala ahadin min khalqi. Sesungguhnya kedudukan Allah itu jauh lebih agung daripada urusan itu. Sesungguhnya tidak boleh meminta Allah sebagai perantara bagi siapa pun dari makhluknya. Maka hukumnya larangan. Nabi SAW terus membetulkan dan mengajar kaedah bagaimana, iaitu memohon syafaat. Jadi kelanjutan daripada hari ini, apa yang berlaku? Hujan lebat. Ya. Datang lagi pula minggu depan, mengadu pula, habis pula pokok mati. Kenapa? Terlebih hujan. Lalu Nabi SAW minta kepada Allah, berhenti hujan. Jadi Nabi SAW mengajar kita ada doa hujan turun, ada doa ketika berhenti hujan, dan ada doa ketika hujan tak mau berhenti, mendatangkan khawatir datang bahaya, musibah banjir dan sebagainya. Ada doa. Maka pelajari dan amalkan. Itu sunnah yang hendaknya kita hidupkan. Apatah lagi kita hidup ya sepanjang usia jumpa hujan. Kerap pula tu, terutamanya pada hujung-hujung tahun musim tujuh dan sebagainya. Jadi kita telah sebut hujan ini bukan hanya menghidupkan bumi yang mati, mewujudkan kesuburan, bukan hanya menjaga iklim cuaca dunia, tetapi hujan juga menghidupkan hati-hati yang mati. Bagaimana? Bila hujan turun, ikutlah SOP Nabi SAW. Allahumma sayyiban nafi'ah. Itu tak ada apa, hati hidup. Mana dia bersyukur pada Allah. Jadikan hujan ni rahmat. Kaitkan hujan tu immediately dengan Allah Ta'ala. Bila hujan berhenti, mutirna bifadli lahi wa rahmati. Syukur pada Allah. Hujan ni turun disebabkan Allah. Dan kita belajar dalam bab orang Arab jahiliah, bila hujan turun dia kata sebab apa? Bintang-bintang. Bintang tu muncul lah. Lagi hujan turun. Lalu mereka sandarkan bintang itu yang menurunkan hujan. Lalu Nabi SAW ajar, bila hujan turun, ucapkan mutirna bifadlillahi wa rahmati. Kalau hujan tak turun, Allahumma hawa alaina dan seterusnya. Baca doa. Hukum-hukum meminta syafaat. Perbahasan yang terakhir dalam bab syafaat. Berdasarkan keadaan pihak yang dimintai syafaatnya, maka seorang hamba yang meminta syafaat dapat dihukumi sebagai berikut. Yang pertama, apabila ia meminta syafaat kepada orang yang
masih hidup secara langsung, agar Allah Azza wa Jalla melimpahkan rahmat untuk dirinya di akhirat kelak, maka hal ini boleh. Sebab ia meminta kepada seseorang yang memang mampu untuk melakukannya, iaitu mendoakan orang lain. Dia syafaat minta pada makhluk manusia, tapi syarat apa? Dia hidup, dia mampu, faham? Dan tak langgar aturan syariat, dan dia hadir, ada dia. Kedua, apabila ia meminta syafaat kepada orang yang masih hidup supaya ia mendapatkan rahmat di akhirat kelak, maka hukumnya syirik. Sebab ia meminta kepada orang yang tidak kuasa memberikan rahmat di akhirat. Jadi hanya Allah Ta'ala saja yang mampu. Boleh faham? Allah saja yang boleh menurunkan rahmat, ya, mengangkat musibah. Makhluk siapa pun dia tak akan mampu selama-lamanya. Ketiga, apabila ia meminta syafaat kepada orang yang telah mati, maka hukumnya syirik akbar. Sebab ia meminta kepada orang yang tidak mampu melakukannya, kerana orang mati tidak mampu berdoa dan memintakan syafaat. Berlaku tak ni? Dah. Pergi ke kuburan yang dianggap wali-wali, lalu berdoa di situ, minta kepada orang mati. Wahai syekh, tolong aku, macam-macam lah permintaan dia. Itu adalah syirkun akbar. Sebab kita sebut kubur bukan tempat ibadah, bukan tempat meminta. Kubur adalah tempat muhasabah, mengambil ibrah dan apa? Dan ziarah, dan juga untuk berdoa, minta kepada Allah agar diampuni dosa kita, dosa pemilik kuburan tu, dan kaum muslimin seluruhnya. Keempat, apabila ia mengerjakan amalan-amalan syar'i dengan harapan bakal mendapatkan syafaat di akhirat kelak, maka hukumnya dianjurkan. Amalan-amalan yang penyebab dapat syafaat, seperti tadi ya, 5 jalan tadi. Puasa, baca Quran, tauhid, jaga, hidup di atas sunnah. Kelima, apabila ia mengerjakan amalan-amalan syar'i dan bersandar kepada amalannya tersebut bahawa ia pasti meraih syafaat di akhirat, maka hukumnya syirik asghar. Sebab ia telah menyandarkan dirinya kepada selain Allah. Dia bergantung pada apa? Amalan dia. Ya. Agar dapat amalan dia tu dapat. Penyebab amalan. Tapi sebenarnya Allah Ta'ala. Ketika menjelaskan tentang syafaat yang batil, ya, jadi kita kena tahu syafaat tu ada dua. Ya, syafa'atun manfiyah wa syafa'atun muthbatah. Syafaat yang dinafikan, syafaat yang tercela, yang terlarang, dan syafaat yang ditetapkan, yang terpuji, yang diperintahkan. Jadi syafaat yang dinafikan ni syafaat yang batil ni. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah mengatakan, macam yang kedua atau jenis yang kedua adalah syafaat batil. Batilah. Apa dia? Yang tidak berguna bagi para pemberi syafaat. Ia adalah syafaat yang dimohonkan orang-orang musyrik kepada sesembahan mereka untuk diri-diri mereka dari sisi Allah Azza wa Jalla. Minta syafaat pada patung berhala. Ya, tidak ada faedah. Dan memang orang-orang kafir menjadikan patung-patung berhala mereka itu sebagai pemberi syafaat. Sebagaimana yang Allah sebut dalam surah Yunus. Ya, surah Yunus, surah yang ke-10 ayat 18. Begitu juga dalam surah Az-Zumar, surah yang ke-39 ayat 3. Jadi Syekh Rahimahullah menyebutkan, iaitu syafaat yang batil. Ia adalah syafaat yang dimohonkan orang-orang musyrik kepada sesembahan mereka untuk diri-diri mereka dari sisi Allah Azza wa Jalla. Ya, syafaat semacam ini tidak bermanfaat bagi mereka. Di sini Syekh datangkan surah Al-Mudaththir, surah 74 ayat 48. Fama tanfa'uhum syafa'atus syafi'in. Maka tidak berguna lagi bagi mereka, yakni orang kafir itu, syafaat dari orang-orang yang beri syafaat. Itu patung-patung berhala. Ya, Allah sebut dalam surah, ya, surah apa? Yunus ayat 18. Apa kata orang kafir musyrik ini? Wa ya'buduna min dunillah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaqulun haula'i syufa'auna indallah. Qul tunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wa la fil ard subhanahu wa ta'ala amma yusyrik. Dan mereka menyembah selain daripada Allah apa yang tidak dapat mendatangkan kemudaratan pada mereka dan tidak pula kemanfaatan. Dan mereka berkata mereka itulah pemberi syafaat kepada kami di sisi Allah. Katakanlah, apakah kamu tak memberitahu kepada Allah apa yang tidak diketahuinya di langit dan tidak pula di bumi? Maha suci Allah, maha tinggi daripada mereka sekutukan itu. Jadi orang kafir, ya, jadikan patung berhala, lalu Allah bantah mereka itu.
Ya, dibantah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada faedah, tak ada apa berhala-berhala tu. Takkan sekali-kali boleh bagi syafaat. Sebab dia patung, makhluk. Ya, patung tu yang berharap syafaat penyembah dia, betul kan? Sebab penyembah dia tu yang buat dia. Tapi terbalik. Terbalik. Inilah bodohnya orang kafir. Ya, dalam surah Az-Zumar Allah sebut, surah yang ke-39 ayat 3, awal lagi Allah sebut, ala lillahi ad-dinul khalis walladzina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allahi zulfa. Ialah hanya kepunyaan Allah agar yang bersih dari syirik. Dan orang yang mengambil pelindung selain Allah berkata, kami tidak menyembah mereka supaya mereka mendekatkan diri pada Allah dengan sedekat-dekatnya. Baik. Terusnya, dan itu kerana Allah Tabaraka wa Ta'ala tidak redha terhadap perbuatan syirik yang diperbuat oleh orang-orang musyrik itu. Tidaklah mungkin Allah mengizinkan memberi syafaat untuk mereka. Sebab tidak ada syafaat kecuali bagi Allah Azza wa Jal redai. Padahal Allah tidak redha terhadap hamba-hambanya yang kafir. Ini balik kepada kesimpulan 3 syarat untuk dapat syafaat. Pertama, Allah beri izin kepada yang nak bagi syafaat. Kalau Allah tak bagi izin, tak ada. Yang kedua, Allah redha terhadap orang yang akan menerima syafaat. Yang ketiga, pemberi dan penerima bertauhid. Jadi orang kafir tak ada syarat, tak ada penuhi. Padahal Allah tidak redha terhadap hamba-hamba yang kafir. Allah juga tidak menyukai kerosakan. Maka ketergantungan orang musyrik terhadap sesembahan mereka dengan menyembahnya sambil mengucapkan haula'i syufa'auna indallah ila akhir ayat. Mereka itu adalah pemberi syafaat kami di sisi Allah. Ya, semua itu adalah ketergantungan yang batil. Tidak ada manfaatnya, bahkan itu justru menambah jauhnya mereka dari Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Selesai. Alhamdulillah. Ya, selesai sudah perbahasan yang mengambil 4 pertemuan, 4 kuliah, 4 siri untuk membahaskan aktiviti yang ke-18, iaitu meminta syafaat. Mudah-mudahan kita memahaminya. InsyaAllah pada umur malam nanti sesudah solat isyak jam 9, kita akan sambung dengan aktiviti yang ke-19, iaitu tawassul. At-tawassul atau al-wasilah. Wallahu a'lam. Semoga diberikan kefahaman dan dimudahkan pengamalan agar kita tetap bertauhid dalam segala aktiviti yang telah kita pelajari sampai yang ke-18. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.